Ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти ӳнерпе истори музей комплексӗнче «Музейри каҫ» акци иртрӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ӑна пирӗн ҫӗршывра анлӑн паллӑ тӑвакан музейсен кунне халалланӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ музей экспоначӗсемпе тата ал ӗҫ ӑстисемпе паллашрӗ. Урамра пуҫтарӑнма тытӑннӑ хӑнасем валли музей ӗҫченӗсем концерт хатӗрленӗ. Шалта вара тӗлӗнмелле интереслӗ экспонатсем. Музейӗн пӗрремӗш хутӗнче Ҫӗнӗ Шупашкар хулин историне кӑтартса панӑ. Спутник хула 1960 ҫулта 13 пӗчӗк ял вырӑнӗнче ҫӗкленнӗ. Ку тӗпелте вара ҫак ялсен историне, культурине, йӑли-йӗркине, ҫи-пуҫне кӑтартса панӑ. Асаннесем ҫӑм арланӑ кӗнчеле те пур кунта. Паллах, халӗ ҫак ӑсталӑха маннӑпа пӗрех. Анчах та Любовь Артемьева амӑшӗ ӑша хытарнӑ ӑс-хакӑлпа ӗҫ-пуҫа манман. Хӑй мӗн пӗлнине ҫамрӑксене те вӗрентме хатӗр вӑл. Икӗ алӑпа та арлатӑп. Пӗринпе майӗпен туртса кӑларса пыратӑп. Тепӗр алли йӗке ҫине мӗн туса пырать, йӑвалаттарса пырать ҫавӑн пек. Вот ҫакӑн пек йӑвала туртса кӑларса йӑвалаттарса пырать тепри. Унтан икӗ ҫиппине пӗрле хоштарса пӗтӗреппӗр. Пӗтӗреппӗр те унтан ходор тӑватпӑр. Ходор тунӑ хыҫҫӑн ходорне ҫуса тасататпӑр, типӗтетпӗр те ҫӑмхана ҫӑмха ҫине йӑвалатпӑр. Ҫӑмха ҫине йӑваласан кӑна уже носки-чӑлха ҫыхма пуҫлатпӑр. Капмар та ҫирӗп ҫурт лартма чылай вӑй хумалла. Чул ҫуртра та йывӑҫран ӑсталамалли нумай, хӑма ҫурса кӑлармалла, саваламалла. Ку вӑл ҫӑмӑл маррине Максим Семенов хӑй туйса илчӗ. Ҫамрӑк каччӑ музей каҫӗнче хӑма саваласа кӑтартрӗ. Ӑста кинемейсем пир тӗртеҫҫӗ, кӗпе-йӗм ҫӗлес ӑсталӑхпа паллаштараҫҫӗ. Эп пӗчӗккӗ чухнех ҫӗ астӑвап. Анне мана даже хӑй те тӗртме вӗрентетчӗ. Эп тӗртме пӗлеп. Даже хӑй тӑхӑннӑ кӗпесене ҫинҫе ҫипсенчен ҫакӑн пек пирсем тӗртсе ҫав материалтан кӗпесем ҫӗлесе тӑхӑннӑ. Арҫынсем валли тоже рубашкӑсем ҫӗлесе тӑхӑннӑ. Пӗтӗм япаласене, полотенцесем, тӗрлӗ япаласем, ҫавӑн пек тряпкӑсем, салфеткӑсем пурне те ҫакӑн пек тӗртсе тунӑ. Музейре кашниех хӑйне валли чун киленӗҫӗ тупрӗ. Пӗри карҫинкка ҫыхать, тепри хутран чӗрчунсемпе чечексем ӑсталать, виҫҫӗмӗшӗ ҫӑр-ҫапа тӗрлет. Ҫакна курса ахаль тӑраймӑн, кашниех хӑй аллипе мӗн те пулин ӑсталаса пӑхма васкать. Кӑҫал музейри каҫ акцие кӳршӗлле Мари Республикинчен те килнӗ хӑнасем. Куракансене вӗсем хӑйсен культурипе, историйӗпе паллаштарчӗҫ. Уява йыхӑракан вӗрсе каламалли инструмента ҫармӑссем пуч теҫҫӗ. Тен, унӑн сасси ҫакнашкал нумай халӑх пуҫтарчӗ те пуль паянхи курава. Кашни ҫулах ҫакӑн пек паянхи пекех лӑк тулли халӑх. Кунта ватти те, вӗтти те, ҫамрӑкки те хӑйне валли кӑсӑклӑ ӗҫ тупать, кӑсӑклӑ заняти тетпӗр ӗнтӗ. Халӑх питӗ кӑмӑллӑ каять акци вӗҫленнӗ хыҫҫӑн. Ҫавӑнпа та кашни ҫул эпир халӑха ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ мелсемпе тӗлӗнтерес тесе тӑрӑшатпӑр. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ япаласем шутласа тупма тӑрӑшатпӑр. Ал ӗҫ ӑсталӑхӗн вӑрттӑнлӑхне тӗпченӗ хыҫҫӑн кашниех хӑй мӗн вӗреннине кӑтартма тӑрӑшрӗ. Чи пахи вара кунта несӗлсен историне, йӑли-йӗркине, пултарулӑхне пӗлме пултарчӗ. Чӑваш наци музейӗ те ҫак акцие кашни ҫул хӑйне евӗрлӗ ирттерет. Кӑҫал кунта юмахсенчен килнӗ сӑнарсем пӗчӗккисене вӑйӑсем выляттарчӗҫ. Шӑпӑрлансем тӗрлӗ конкурссенче тупӑшрӗҫ. Ҫулӑм, шыв, ҫӗр тата сывлӑш вӑйӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене хуравларӗҫ, ҫутҫанталӑк пулӑмӗсене тӗпчерӗҫ. Музей каҫӗнче «Экомода» ятлӑ тумсен куравӗ иртрӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Шоклев.